Tere! Mina olen Helena. Mina olen Karmen. Nuia TV teisel hooajal on meie saate formaat muutunud. Tutvustame lähemalt Mulgi valla tegusaid inimesi, ettevõtjaid ja poliitikuid, keda paljud meist teavad, aga lähemalt ei tunne. Seekord uurime, kes on Mulgi vallavanem Imre Jugomäe. Mida te teate meie vallavanemast? Väga vähe, see on uus. Ütleme nii, et olen kuulnud, jah? Ei tea väga palju, ma ei ole mulk, ma olen saarlane üldsegi. Nägu pidi tean, ega ma muidu ei teagi. A nime teate? Ei, niimoodi kohe ei tea. Imrest on mul meeles üks konkreetne asi ja seda ma alati, kui teile õpetate päev, siis mulle alati see meenub. Et kui Imre oli lõpuklassis ja nad olid meile õpetajateks, siis meie olime Imre õppilasteks, kõik õpetajate seltskond. Istusime siis keemiaklassis ja Imre oli õpetaja positsioonil. Ja see, kuidas ta tunni oli ettevalmistanud ja see, mida ta seal tunnis tegi, see oli lihtsalt nii naljakas. Et ma mäletan ainult seda, et kui lagistasime naerda õpetajate pundiga, ainult naersime ja Imre oli väga tõsine, konkreetne, selge, esitas küsimusi, selgitas kõik, nagu me ei naeraks küldse seal klassis. Ja siis ma olin üllatunud, milline huumor soon on sellel noormehel. Ma ei olnud seda enne kohanud ega näinud, et ta niisugune poiss on. Nii et kuskil peidus on tal selline ülimõnus huumor, mida ta väga tihti võibolla ei näita nii. Aga väga lahe. Et see mulle alati meenub õpetajate päeval, kuidas Imre oli õpetajaks. Väga hea õpetaja oli. Kuidas te reageerisite, kui te kuulsite, et ta saab vallavanemaks? Ma ütlen ausalt, et mul oli sellepärast kahju, et ta läheb siit spordioonest minu ülemuse koha pealt ära. Sest ma ju ei teadnud, mis või kes tuleb asemel. Ma teasin, mul on temaga väga hea suhelda ja mul tihti peal oli vaja suhelda. No vallavanema teeb mulle ju mõnes mõttes nagu kaugemaks. Et tal on ohjata ja hallata palju suurem seltskond kui et ainult meie siin spordioones, aga hea meil oli ka. Aga ei, ma tunnen ennast ametis iga päevaga järjest paremini, aga amet on vastutusrikas. Aga iga päev toob jälle uuti panevat erinevaid katsumusi ja ma tead, et aega ajalt ikkagi see asi järjest paremaks läheb, nii et tunnen ennast üsna hästi. Kuidas te üldse saite vallavanemaks? Vallavanemaks sain tulenemata sellest, et kui meil olid siin, eks ole, Riigikogu valimised, siis meie inimesed otsustasid, et toonane vallavanem Peeter Rahmel on õige inimene meid Riigikogus esindama. Läks tema Riigikokku ja siis tekiski võimalus, et tehti ettepanek, kas on soovi asuda vallavanem ametikohale. Mõtlesin päris pingsalt, sügavalt, üks sõike nädalapäevad ja siis andsin enda nõusolekut ja et ma olen valmis asuma vallavanem ametisse. Kas selline pakkumine tuli teile ka üllatusena? Eks selline pakkumine tuleb alati üllatusena, et ega ma selleks valmis ei olnud, et nüüd on see hetk, et kus on võimalus vallavanemaks asuda. Aga kui pakkumine tuli, siis ühtmoodi oli muidugi sellule hea meel, natukene ka pean ütlema, et tõesti võibolla ka siukene, no ei saaks öelda, et hirmutav, aga eks ta sellist palju siukest teadmatust võibolla tekitas, aga ei, kui natuke järgi mõtlesin, et kindlasti seda võimalust ma kasutan. Noorsik, süda õiges kohas. Konkreetne, selge ja et ta julges selle vastu võtta selle ameti mitte öelda, et ei, mina veel ei taha, las ma kasvan. Et see oli ju ka väga äge, et tema arengu jaoks on see kindlasti ka väga suur samm edasi. Midagi mul oli hea meel, sest ta on hea inimene. Kas teil on mõni nõuanne või soovitus, mida te tahaksite tal anda? Jaa, ma ei teagi, kas soovitus. Jaa, kui niimoodi küsid, siis... Võibolla see sama ongi, et jää ikka selleks Imreks, kes sa oled. Ja võt see soovitus tuleb mulle nüüd küll pähe. Et mida ma algul kohe mõtlesin, kui tuli jutuks, et Imres saab vallavanem või sai vallavanem, siis ma mõtlesin, et ära sa kodu ära unusta. Vallavanema amet on 24/7 ja seal võib ju juhtuda, et sul on vaja nii palju pühendada tööle, et sa muud nagu õieti ei jõuagi. Aga vaatad sa Maariat ära ei unusta. Kuidas siis teie elu on muutunud pärast vallavanemaks saamist? Elu on muutunud tempokamaks, kiiremaks, et ega vallavanema amet, ega ma ju täpselt ei teadud, mis vallavanema amet endas kujutab, aga
vallavanema amet on selline amet, mis teeb selle võib-olla kõige keerulisemaks, on see, et ta on väga laia ampluaaga. Kui ma varasemalt oma ametikohal spordikeskust juhatades tegelesin ühe kitsavaldkonnaga, siis vallavanema töö nüüd on ikkagi väga lai, et see on, ütleme, eakate hoolekandest kuni jäätmekäitluseni, et kõik, mis sinna vahele jääb, ja iga päevaga nii-öelda need asjadega järjest rohkem kurssi ennast viin, ja ma arvan, et jah, läheb kenasti. Kui tihti te vallavanemaga tööalaselt kokku puutute? See oleneb päevast, et kuna mul on endal hästi liikuv töö, siis mind ei ole tihti siin ja tema liigub palju, aga noh, kus just igapäevaselt, aga ma arvan nädalas ikka mitu korda. Milline ta töökaaslasena on? Ta on hästi rahulik, hästi sükka rõõmse meelle ja selline konkreetne ja alati nagu abivalmis. Ütlesite, et töötasite seal spordikompleksi juhina, et pigalt seal töötasite siis? Seal ma nüüd, kui ma ei eksi, olin 5 aastat töötasin seal. Jah, et põhimõtteliselt selle spordikeskuse rajamise alguses peal. Et tähendab, et siis kui mina tulin tööle, oli just valminud spordisaali osa. Teatavasti see hoone oli valminud etapiti, et oleks niimoodi kõigepealt spordisaal, siis tuli sealt väiksed nii-öelda sellised sanitaarruumid nagu pesuruumid, siis juba ujula, siis edasi jõusaal, niimoodi etapiti 2 aasta kaupa. Et selle juures ma kogu aeg olen olnud. Et seda maja ma tunnen seal päris hästi läbi rääki. Kas sa oled siis ise ka spordiinimene? Tahaks öelda, et olen. Hingelt kindlasti. Selles mõttes, et spordile väga palju kaas elan Eesti sport igapäevast jälgin, aga muidugi mitte ainult Eesti oma ka välismaalt. Aga ise teen võib-olla sellest kerget tervisesporti, et jooksmine on see. Aga pean ütlema, et kahjuks nüüd seoses vallavanem ametiga on natukene jäänud ka see pool unarusse, et päevad enimalt pikaks. Aga ma arvan, et ma kindlasti varsti nii-öelda tervisealadele naasen. Aga väike põlvevigastus oli siin, aga ma loodan, et sellega nüüd ühel pool. Mida töö endas kujutab, et mida see põhiliselt sisaldab? Nagu ma ennist ütlesin, töö on väga selline mitmekesine, et on väga palju kohtumisi, väga palju koosolekuid, väga palju nõupidamisi. Käesoleval hetkel näiteks on number 1 järgmise aasta valla eelarve, mis on ju üks kõige tähtsamaid. Asju, millega tuleb tegeleda, et 1. detsembriks tuleb see valla valjukogul üle anda, nagu näete kalendrist vaatan, väga palju siin enam jäänud ei ole. Et praegu läheb põhijaul sinna, aga eks ta lisaks sellel on muidugi ka igapäevased küsimused. Et loomulikult on vallavanemal päris suur meeskond, eks ole, vallavalitsuse näol ja vallaametnikud on kindlasti tugevalt toeks. Aga kipub olema ikkagi niimoodi, et eks need igapäeva jooksmad küsimused hakkavad ju valdkonna põhiselt pihta, siis iga valdkond nendega tegeleb, kui lahendust ei leida, eks nad lõpuks jõuavad ikka siis vallavanemale ja siis siit tuleb need asjad ära lahendada. Aga mis on teisiti, kui arvatsid ja mis vasta soodustele? Ega ma ei oskagi öelda, mis nüüd ootustele vastas see, et teie on vastutust rikas, et vastutust on tunda, et noore inimesena võib-olla teinekord ka omikul läheb uniorulised varem ära, et kui oli muidu päris hea maga ja omikuti, siis nüüd on ikka, ütleme, kui juba 5-6 paiku hakkab uni ära minema ja mõtted hakkavad liikuma, et mis see päevaplaan nüüd toob, eks ole, mis millised küsimused vajavad lahendamist. Et ma ei oskagi võib-olla öelda, et see võib-olla, eks ta on ikka vastanud sellele, mida ma arvasin. Et ta on, tööd on piisavalt ja on vastutusrikas. Olete vallavanem esimest korda. Kas teil on ka vahel abivaja ja kelle käest te seda siis saate? Jah, no ma ütlesin, et vallavanemal on vallas väga palju tublisid ametnike, kelle pole alati saab pöörduda, kes on ju olnud siin päris pikalt tööl, et on olnud juba endises omavalitsuses nii Karksis Abjas Mõisaküla sallistes kui ka Mulgi vallas, nii et loomulikult on. Ja kindlasti ka eelmine vallavanem Peeter Rahver, et ka tema poole saab pöörduda, kui mõni küsimus on, nii et pika kogemuste pagasiga. Mis on teie arvates hetkel Mulgi vallas hästi ja mis vajaka? Ma arvan, et Mulgi vallas üldiselt on hästi. Et selliseid väga karjuvaid kitsaskohti meil ei ole. Küll aga ma tahaks seda, et Mulgi valda Nurvald. 2 aastat sai meil seal täis oktoobrikuus. Ma tahaks kindlasti seda, et me liiguksime rohkem sellise, et me tekiks rohkem seda ühise valla tunnet. Praegu meil eks ole piirkonnad, me oleme kokku leppinud 4 aastaks, et meil on piirkondlik juhtimine. Aga ma näen ka seda, et selle 2 aastaga on juba asja oluliselt paremaks läinud. Et piirkonnad oma vajad suhtavad paremini ja koostöö on oluliselt sujuvam. Kitsaskoht on muidugi, mõtlen, nagu ma nimetan seda positiivseks probleemiks, on lasteaiakohtade puudus meil vallas. Et see on üles tulnud, et meil on lapsi, meil on noori
ja see näitab ka seda, et siin soovitakse elada, siin on hea elada. Ja see ongi meie kõige suurem eesmärk, et need inimesed, kes siin elavad, et nemad jääksid siia elama, et inimesed, kes sooviksid siia elama asuda, et neil on need võimalused. Kas ja kuidas ta siis neid probleeme hetkel lahendada? Probleeme lahendame ikkagi vastavalt sellel, kuidas probleemid üles kerkivad ja meil on ju oma arengukava eks olevalal, sellest me lähtume. Sinna oleme me kõik oma peamised arengusunad sisse panud, et mis ja millises prioriteetses järjekorras on asjad ära lahendada, et meie eelarvestrateegia, mis käib arengukava juurde, näeb ju ette, et me rajame näiteks mõisa küll uue hoolekandekeskuse. See peaks ära lahendama meil eakatega tekinud küsimusi ja murekohti, et nende elamistingimused. Siis loomulikult renoveerime lasteaiaruume, abast tuleb siin lasteaiahoone soojustamine, ventilatsioon, küttesüsteemid. Et need objekti on palju, näiteks ka praegu karksis hetkel käimas oleb uinasvabandust tervisikeskuse renoveerimine. Et just täna hommikul käisin seal objekti peal asjad peaaegu sujuvad graafikus, natukene on küll maas, aga saab kindlasti väga ilus asja olema. Kui palju teie töö sisaldab väljaspool kontoriruume tegevust? Sellega on niimoodi, et ta sisaldab täpselt nii palju, kui ise võimaldab, et lastet sisaldada. Eks neid kutseid ja kohtumisi on hästi palju, aga kõigile kindlasti ei jõua. Et sealt tuleb teha oma valik, et kui ma siin ka esimestel päevadel või kuudel nii-öelda tööle asusin, ma mõtlesin, et noh, ikka eeskujuliteks on, et tuleks ju alati minna, kui kutsutakse. Aga üsna pea sen aru, et kui kõigile minna, siis muud tööd nagu teha ei jõuagi, eks ole. Nii et sealt alati peab tegema selle valiku, et ära hindama, et mis on reaalselt vajalik, mis ei ole ja võibolla osad ka annab kindlasti edasi delegeerida ka valdkonna juhtidele või ametnikele. Olete nüüd mõnda aega juba vallavanem olnud, et varsti on tulemas uued valimised, kas kandideerite ka siis vallavanemaks ja kas jääksid edasi? Seda ei oska öelda, ma kindlasti kandideerin praegu seisuga, ma seda kindlasti ütlen, sest et eks miks ma sellega töö vastu võtsin ja miks ma olen ka eelnevalt kandideerinud toonases Abja valla volikokku on ikkagi see, et ega ma olen oma siuke kodukoha ja piirkonna fänn. Et ja mis saab olla veel parem võimalus oma piirkonnas kaasa rääkida ja midagi ära teha kui vallavanem ametis, nii et jah, ma praegu ka kannan seda vastutusrikast ametit ja ma arvan, et ma kandideerin järgmiste valimistel. Kaua enne vallavanemaks saamist olite ka volikogus? Mina olin 4 aastat Abja vallavolikogu liige, eks ole, ja siis 1,5 aastat võib öelda umbes siis Mulgi vallavolikogu liige. Olete aga lapsepõlves siin kandis elanud. Kuidas siis oli Mulgi vallas tolle ajal elada? Ja ma olen põhimõtteliselt terve oma elu Abja vallaval elanud, et olen siin koolis käinud, vahepeal ajal Tallinnas koolis seal elanud, mõned aastate siis siia tagasi tulnud. Aga mul on siis toonases Abja vallas elamisest ja siin koolis käimisest ja siin sõpradest tuttavatest ainult väga soojad tunded ja soojad mälestused, nii et see on ka see, miks ma siia tagasi tulin ja miks mul siin olla meeldib. Aga milline oli ta lapsena? Kuidas te ennast ise loomustaksite? Ma arvan, et ma olin üsna tubli laps. Et kolm last oli meil eksperest, mul on ka 2 venda nooremat. Ja ma arvan küll, et ma olin üsna eeskujulik, et vähemalt põhikooli osa kindlasti, et ma mäletan ka näiteks sinnete poolest, et esimene 3 vist tuli mul kas 8. klassist tunnistusele ja et ma mäletan, see oli väga selline ere hetke ei meeldi, et 4-5, et nüüd nipsas 1-3 sisse ja ei käitumise koolis ka probleeme polnud. Väiksemaid prütskeid ikka sellised, aga ei mitte. Aga mis olid siis teie lemmikud tunnid kooli ajal? Lemmikud tunnid? Eks ikka. Kehaline kasvatus ilmselt meeldis ja muidugi pärast olid minu lemmikud ajalugu ja ühiskonnaõpetus. Need 2 olid mu lemmikud. Mainisite, et tegite ka viidi ikkagi sellised pättusi, et kas oskate mida ka välja tuua? Noh, see eks sellised väiksemaid ikka oli, aga ei midagi tõsist, et võibolla teinekord, noh, üks võibolla tuleb meelde, et sa sõpradega näiteks arvasime, et ilmselti vahva on näiteks kooli uuest kilekotti lund panna ja siis proovida viia seda garderoobitädile ja küsida numbrit, eks et see on nagu tilguks natuke aega, aga kuna pedagoogid on väga valsad, nad olid seda kuni nad koolima akendest meie tegevust välja selginud, enne kui me selle numbri vastu saime, olime juba selle lumekotiga tagasi väljas ja saime õppal juhatada natuke oma tegemistest aru anda, et sellised. Kas elate ka hetkel Mulgi vallas? Hetkel igapäevaselt ma elan Viljandi linnas. Seda nüüd viimased 2 aastat.
ja seda tulenevalt sellest, et minu elukaaslane töötab Viljandi haiglas. Ta on seal psühhiaatri osakonnas laste kliiniline psühholoog ja sellest tulenevalt siis elukorralduslikult oleme praegu Viljandisse elukoha. Aga on olemas, abes elava loomulikult mul ema, eks ole, ja meil on ka siin olemas korter, kus me saame siin peatuda. Milline on teie lemmik osa päevast? Lemmik osa on võib-olla hetkel, ma arvan, et hommikul tööle sõitmine on see, et kui ma alustan teed, ma võtan alati, söön oma kõhu täis, kohvi ma kodus joo, võtan tee peale kaasa ja siis see täpselt 25-30 minutit on see aeg, kus ma saan siis selle päeva tegevused läbi mõelda, mis nüüd tänase päevaga tuleb ära teha, ära lahendada, kus kohas pihta hakata ja kuhu peab välja jõuda. Kas sõike igapäevane sõitmine ära ei tüüta? Ei, vastupidi, nagu ma ütlesin, et see on täpselt selline hea hetk, kus saab nii-öelda mõtteid koguda, nii päeva alustamiseks kui päeva lõpetamiseks. Ja mis raamat teil hetkel pooleli on ja kas soovitaksite seda? Hetkel on minul pooleli selline raamat on kõnelemise kunst. Chris Sanderson oli selle autor ja see on tulnud sellest, et elukaaslane mu selle kinkis, nii et jah, see on väga, väga raamat, soovitan lugeda. Ma ise veel päris lõpuni ei ole jõudnud. Et mis muutus te oleks kindlasti teadus kahe aasta jooksul ära teha? Selle kahe aasta jooksul on kindlasti, minul on väga oluline, et meie vald näeks hea välja. See tähendab, et avalik ruum peab olema korras. Ma tahan, et meie nii-öelda pargid, nii-öelda turuplatsid, tänavad, et need oleks visuaalselt meie inimestele nauditavad. Et see on üks osa sellest, kuidas inimesed ennast oma elukohast tunnevad, on see, et kui kaunis on neil ümbruskond. Nii et see on üks asi kindlasti, mis on prioriteediks. Loomulikult peame arendama neid asju ja promoma ikkagi näiteks Karksi nuia kui meie pealin. Loomulikult see on väga hästi, me saime alles endale väga ilusa logo. Ma olen väga rahul selle konkursi tulemuse, minu isikult väga see meeldib. Ja need samad, ütleme, ikkagi suuremad investeeringud, nagu me ennem välja tõin, et tehtud peavad saama Mõsekõla hoolekandekeskus, käimas olev Karksinuia tervisikeskuse renoveerimine, siis abia lastaaia soojustumine, ventilatsioonküte ja ka gümnaasiumi staadion on plaanis ära renoveerida. Et need on võib-olla sellised suuremad investeeringud ja muidugi Karksis sotsiaalmaja, et sotsiaalmaja küsimus ka, see tuleb peale lähendada. Kuidas iseloomustaksite meie kooli, ehk siis August Kitzbergi nimelist gümnaasiumit? August Kitzbergi nimelist gümnaasium on väga tegus kool, et ma ju olen päris tihedalt siin kooli direktoriga suhtlemas, eks ole, Jaak Israeliga ja sealt on küll näha, et August Kitzbergi nimelist gümnaasiumis on sellist hoogu ja lennukust, et seal tehakse, seal vaadatakse asjadele positiivselt ja mõtleks, et sellist uuendusmeelsust on palju, et otsitakse neid uusi lahendusi, mis viiks siis kas siis seda õppetööd või huvitegevust uuele tasemele, nii et väga tugev kool. Kuidas, mis ta te arvate Mulgivalla noortest ja et kas te tahaksite neile midagi öelda? Jaa, mul on väga hea meel, et meil on olemas nüüd Mulgivallas ka noorte volikogu, kelle eestvedamisel siis ka noorte osaluskohvik. See mõnda aega tagasi väga edukalt ellu kutsuti ja oli tõesti väga, väga tore ja vahva koosviibimine ja palju häid mõtteid. Ja noortele ma tahan samamoodi öelda, et tuleb olla osavõtlik, sest et see on meie kodukoht ja alati kui on mingid mõtteid, ideid, tasub oma sammud olla vanema juurde seada või kohaliku piirkonna ühi juurde ja oma mõtted edasi anda. Kindlasti väga oodatud. Aitäh. Milline on mõni nõuanne või soovitus, mida te tahaksite talle edastada? Nõuanne või soovitus? Ma arvan, et jätkaku samas vaimus. Et aga just see, et sa võtta aega endale ka, et kuidas ta seda õnnestub, et eks nad siis, et Maarja õpetab aitab tema psühholoogina, võib nad aga aitata teda. Aga nad on ülitoredad koos tegelikult ka, kui te nüüd inimestel tunneksite, nad meeldisid teile väga. Mida te teate meie Mulgi vallavanemast Imre Jugomest? Tean, et ta on üks noor ja hakkaja, noormees. Väga tore inimene. Ja selline vastutulelik ja arusaaja ja igate pidi. Sellist värskust ja noori on kindlasti vaja. Ma tean, et Imre Jugome on noor mees ja tegus ja teotahteline. Mina olen temaga paar korda kokku puutunud, siis kui selle aasta kevadel ilmus Halliste kihelkonna raamat, siis ma palusin tema käest toetust. Ta suhtus rahvakultuuri ja pärimusse väga positiivselt, et mina hindan tema... Mulle ta meeldib.
kõikidele poliitikutele antakse 100 kriitikavaba päeva, aga selle põhjal, mis te siin nüüd oma ametiaja alguses on teinud, ei saa küll midagi negatiivselt võtta. Aitäh! Tänud vaatamast! Selline oli saade Nuie TV esimesest persoonist Imre Jugamäest. Järgmises saates teeme tutvust juba uue inimesega.